Сӕфты къахыл лӕуд чи у, уыцы ӕвзӕгтӕ бӕрӕггӕнӕн ӕмӕ регистрацигӕнӕн организацийы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ацы ӕнусы ӕвзӕгты 90 процентӕн тӕссаг у фесӕфынӕй. Хъыгагӕн, сӕ номхыгъды ис ирон ӕвзаг дӕр. Уымӕ гӕсгӕ бирӕ организацитӕ архайынц мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныныл. Ууыл кусынц цӕгатирыстойнаг регионалон организаци «Наука ӕмӕ инновацитӕн ӕххуысы ассоциаци». Ӕрхъуыды кодтой компьютерон уӕлӕмхасӕн фӕрӕз мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ йын скодтой презентаци. Нырма уал дзы ис цалдӕр къӕпхӕны. Фылдӕр пайда ӕрхӕсдзӕн сывӕллӕттӕн. Цымыдисаг уыдзӕн иннӕ кары адӕмӕн дӕр. Конд у хъазты хуызы. Сывӕллӕттӕ базонынц цӕрӕгойты, зайӕгойты нӕмттӕ, нымӕцтӕ ӕмӕ ӕндӕр ныхӕстӕ. Уыимӕ программӕ у полилингвалон. Уыциу ныхӕстӕ базонӕн ис иронау, уырыссагау, англисагау. Уӕлӕмхасӕн фӕрӕз мӕ йеддӕмӕ нӕма кусы, фӕлӕ йӕ ныридӕгӕн сӕ телефонтӕм ӕмӕ компьютертӕм бахастой 252 адӕймаджы. Пайда дзы кӕнынц иннӕ бӕстӕты дӕр. Уӕлдай фылдӕр адӕм кӕсынц Турчы ӕмӕ Украинӕйы, Францы ӕмӕ ма суанг Японы дӕр. Нырма уал программӕйы ӕххуысӕй сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц хицӕн ныхӕстӕ. Куыд фӕстӕмӕ дзы амондзысты дзырдбӕстытӕ ӕмӕ хъуыдыйӕдтӕ куыд аразын хъӕуы, уый. Кӕй фӕнды, уыдонӕн программӕ сӕ компьютертӕм ӕмӕ телефонтӕм райсӕн ис сайт «Наука 15 стъӕлф руйӕ». Ачы бон дӕр сӕдӕнзей фӕсте дӕр ма нӕхе взагбӕл куд дзорӕн, гъеуобӕл ма уомӕн бавӕдзестӕгӕнгӕй ма чи бон мӕнӕ чумурд ӕрцудӕй. Уоми ба хуарз гъуддӕгтӕ ӕргъуди кодтонцӕ, программӕ ӕргъуди кодтонцӕ, кӕчемӕ гӕсгӕ гъенур сувӕллон ка е гъазгӕ-гъазгӕй е взагбӕл ӕхе ахур кӕндзӕнӕй, айдагъ ирон ӕвзагбӕл нӕ, фал ну, берӕ адӕни ӕвзӕгтӕбӕл. Фал фиццагидӕр ба сӕйрагдӕр ба ачи бон не мбурди хъаппӕт, цӕмӕй ечи программӕ бакоса, уобӕл, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ исон дӕр, иннӕ бон дӕр, иннӕ адӕни астӕу дӕр сӕхе ӕвзаг куд зононцӕ. Рӕсугъд ӕма рӕсугъд ирон ӕвзагбӕл куд дзоронцӕ, е.